Uummannami qangaanerusoq lokalradiusimasoq Tusaat Uummannaq qangali matusimalereerpoq. Maannakkulli namminersortutut ingerlasoq lokalradiumik ingerlataqalersimasoq Karl Enok Mathiassen apersulaassavara suliaanillu nassuiaatillugu. Taamatullu ataataa Johannes Mathiassen lokalradiomi ingerlatseqataasimasoq misilittagaanik apersorlugu. Siullermillu apeqqutigaara lokalradiuliani qanga aallartissimaneraa. 14-imi naluara isumassarsiat taaneqarsinnaanersoq. Illoqarfiup toqujartuaalermat misigisimagama. Tassa pisussaaqataallugu uummarsaanissamut. Raatiorpani matuma eqqarsarnarnermut tassa matoqqaannarniartorsuunerluni. Taava eqqarsarama nammineerutiginnaraanni assigiinnara. Taava tassanngaanniit atortunik ujartuilerpunga qanoq aallartissinnaanerlugu. Soorunami ila atortutaarneq taamaattunik aningaasat naleqartoq. Arlaatigut qanoq tamakkua piniarakkit? Siullermik aallarteqqaarpara 2010-miunngikkuni 11-miusoraara. Taava nipilersoriaqqusaarsoq Nuummi festivalimut, taava Kuno pisinnaanngimmat taava eqqarsara aap comebackiliorama immaqa Siisisoq. Taava tassani aningaasartaa taaneqarmat taava ukua siulliullugit pisiarissavakka atortut. Siullermik studie aallarteqqaarpara pilersaarusiaralugu. Tassa siunertaralugu raatiu pinngikkaluarpara. Tassa imatut soorlu nipilersukkanik immiussivittut. Taanna siullertut taanna aallaavigaluarpat. Tassa taanna siulliukkaluarpara Siisip saqqummersitsinissaanut. 1990 aallartilaartoq. Kommunimi ilaasortaanerma nalaani. Maani peqatigiiffinnguami aallartitsimapput raatiutaarniaqatigiinnik. Immikkut taakkua suleqatigiissitaliaqarput. Kisianni taakkununnga pulasimavunga kommunimi toqqakkatut bestyrelsimik taaneqartartuni. Kommunimi toqqakkatut tassani ilaasortatut. Taamaallunga pulagama soqutigilersimavara suliaqarneq tassunga qanoq nuannertigaluni pingaaruteqartigisoq. Ataasiarlungaluunniit tamakkunannga misilittagaqarfiginikuunngilara. Ilungersuteqqaaravit? Tassa aallartimmat raatiu taavalu Tusaat Uummannamut atserneqarluni. Taamaallunga pulajartuaarlunga naggataatigut ukiup ataatsip iluani sulisunut ilanngussimavunga tassa aallakaatsissiorsinnaanermut misileraallunga. Taamaattumik tassa taamanili raatiumi suliaqarneq soqutigisarilersimavara. Siullermik soorunami aallakaatsissiortuunik misilittagaqarfiginngilara. Ukua ilinniutigeqqaarpakka pilluaqqussunik atuarnerit taavalu inunnik oqaluttuartitsilaarsinnaaneq aammalu atuffassinerit. Taava nalunaarutinik atuarneq. Taamaallunga sukkalaartorujummik pulaffigisimavakka. Qanoq ililluni taanna studio raatiunngortoq? Tassa oqarpunga taanna raatiu matummat. Eqqarsaatigigakku tassa taamaaginnassanersoq. Aamma ila illoqarfik malunnartorujussuarmik kommunerujussuanngoratta toqungaluttuinnarnera malunnarami. Taava nuannarinnginnakku maliguutiinnarlugu pissuseqarnissaq, taava iliuuseqarneq. 2010-11 taakku akornanni Nuuk festivaleriaratta taava Aasiaat Nipiaa Rock Festivalimi tassani immiussarfiliorniarlugu siunertarilerpara pissutigalugu 98-imi immiusseqqaaratta, isertitagut tamarmik tunniunneqanngimmata. Taava eqqarsarama immiussisarfimmi immiusseqqinniarutta aamma taakku pissutsit uteqqissapput. Taava eqqarsaatigisimavara nammineq immiussiinnaraanni assigiinnaraa. Taava isertitakka uani ineriartortitsinissannik atorlugit. Nipit taanna tusarsaasorujussuunikuuvoq radiomi sualummik aamma maani tusaatitoq ingerlagallarmat. Qanoq ilillutit taakku ilinniutitta ajoraluarpatit ila kisianni tusarnaaraanni sungiusimarpalaartorujussuartut malunnarpoq. Sungiutassaasimammat aamma sungiuppoq. Inuttut aamma sungiutassaagami. Kisianni aana ilaatigut aamma pitsaaqutaa. Taamanikkut nunatsinni tusagassiuuteqarfiit tassa lokalradiot, lokal-TV-t peqatigiiffeqarput STTK. Taakkualu pikkorissartitsisarsimapput. Pikkorissartarnernilu peqataasarninni tassa ulluinnarni oqartarpugut kursus pikkorissarneq. Taakkua aqqutigalugit ingerlaqqinnissannik periarfissamik nassaartuaannarama assorujussuaq iluaqutigisimavakka. Taamaattumik aallaqqaammut soorunami ulluinnarsiutaanngimmat uannut aamma aporfeqalaartarpoq. Pingaartumik soorlu aallakaattassiarnikkut mianernartunik ilallit, mianerisassartaat pingaartumik inunnut ataasiakkaanut tunngasunik aallakaatitassiorniartilluni. Aporfissarpassuit takkuttaraluartut kisianni ilungersuutigilaaraanni aamma soorluuna qaangigassaasimasut paasisimallugu. Taamanikkut Tusaat qanoq ingerlasimanersoq oqaluttuaraluarpit? Tusaat aallartikkami peqatigiiffiuvoq. Taavalu siullermik aallarteqqaarami radioinnarmut tunngavoq. Kisianni aallartinnermi kinguninnguatigut maani lokal TV-qareerpoq, taannalu lokal radiomut pulasimavoq. Taamaalilluni taakku suleqatigiilersimallutik. Tassa Uummannap Tusaataa TV-foreningimi ilasimavoq. Radiolu TV-lu ataatsikkut ingerlalersimallutik. Kisianni amerlanertigut TV qiviarutsigu tassaanerulluni KNR-imik sulissussineq. Tassa imaakkami KNR-ip aallakaatitai immiullugit Uummannamut nassiuteqqinneqartartut VHS-toqarsuit atorlugit. Soorunami Kalaallit Nunaat toqqaannartumik aallakaatitsisinnaaneq taamanikkut ajornarmat. Ilaatigut Nuummi aallakaatissimasaniit TV eqqarsaatigalugu ilaanni sapaatip akunnerani kingulliullutik ullut. TV, aviisit allallu. Kisianni soorunami filmit makkua soqutaasanngillat ulluit apeqqutaasannginnamik. Taamaalilluni pulajartuarsimavoq TV. Kisianni lokal radio ingerlanermini periarfissanik assigiinngitsunik ujarlertuartuugami aammalu STTK taamanikkut suliaminik eqeersimaalaarnera pissutaalluni KNR-imi suleqatigiinnissinnaaneq aamma ammaakkiartorneqarsimavoq. Tassa imaappoq sapaatip akunneranut ataasiarluta en time KNR-imut aallakaattassiamik nassiussarpugut, taamaalilluta Uummannap aamma illoqarfiup iluani pisartut avammut tusagassiarisinnaalersimallutigit. Siullermik eqqarsaatigeqqaarsimavara qanoq aningaasat aqussanerlugu. Taava eqqaamanngilara ilaquttamik arlaat oqaatiginikuugamiuk, oqaluttuarinikuugamiuk. Taava puiunngisaannarnikuugakku. Tusaat, sapaatip akunnerata tulliani marlunngornermi aatsaat pinngussapput. Aap, bye. Ilaquttami arlaat oqaluttuaq puigornikuunnginnakku pattangiarserusussimagami. Taava angallatitaarusulluni. Taava pattangiaq taama pilerigisimagamiuk taava nuliata oqarfigisimagamiuk pujortuleeqarseqqaaginnarit. Taava pujortuleeqartaaruit isertitarneq pattangiarsissuutit. Taava taanna periuseq atorlugu naqqaniit suna tamaat aallartippara. Atorfissaqartitara siulleq pisiaariarlugu taava nipilersoraangama isertitami tulliini taava pisiaralugu. Suut siulliullugit pisariaqartippakka. Naammagittarujussuartariaqarpoq taamani aallartitsiniaraanni. Taamaalillugu ukiut pingasut taakku taamani ingerlaterusaarpakka. Imatut aningaasanik atornagu taava nammineq nipilersorlugit isertitakka atorlugit naaffeqarlugit suut tamaasa eqqarsaatigeqqinnaartarlugit sunaana tullinnguullugu pisiarisariaqariga. Taava taakku misigisimalerama taakku tamaasa naammassillugit. Taava alloriarnissaa tullia eqqarsaatigisimavara qanoq iliussanerlugu. Taava 2002 misilereernikuugatsigu saqqummersitsilluta taava suut sillimaffigisimanngisagut ilinniarfigaavut taava massakkut saqqummersitseqqinniaruma. Taava sunaana siulliullugu suliarisariaqariga. Taava taamatut ingerlarusaarpoq. Taava aningaasat tungaatigut aqutseriaaseq GR normutaarami 2010-miusoraara. Taava regnskabiliorneq isertitat annertunngitsunnguit taakku ilinniutigisimavakka. Taava ukiut pingasut sisamat ingerlareertut raatiu matoqqaannarmik eqqarsalersimavunga aallarteqqinniarnerluni imaluunniit susoqarniarpoq taava raatiu aallartinnissaa pimoorutilerpara. Kisianni soorunami uanga aallartinniarnerani aqqutit uanga kisima suliarisimanngilakka. Taanna ikiortigisartagatoqaaq Johan Henningsen Siisisumiikkallaratta qangali. Isumasiorfigisarsimavara taava isumannik tunisarsimavaanga qanoq ilioruma suna pitsaanerunersoq. Imaalioruit ukua alloriarfigissuatit. Taava kisianni pussiaktiliornermi ataataga nunnulu akkaara ikiortigisimavakka. Taava nunnu ikiorujussuarsimavaanga piviusunngortinnissaanut. Taava atortusinialerama tassami tamarsuisa kissaqartissimannginnakku bankimi atortariaqarsimavunga. Taava tassanngaanniit alloriarpunga siullermik nunani allani ujaaseqqaaraluarpunga atortunik. Taava qinusimagaluarpunga tikimmata paasivakka atorsinnaanngitsoq. Taava Danmarkimut ujartuivunga, taava qujanartumik tamakkuerniani nassaarsimallugu. Taava tassanngaanniit attaveqarfigilerpara aningaasanik atorniutinik akuerineqarnissamut tungaanut. Soorunami eqqaamasaqartagassuusi sulinissinni. Taamanikkut illit suna arlaatigut eqqaamasaqarpit pingaarutilimmik? Soorunami pingaarutilimmik eqqaamasaqartuaannarpugut tamatta. Kisianni kialuunniit nalunngilaa soorlu Uummannarmiuutoorlugu. Tappikani tassami raatiumi sulisut tassaapput ilinniarsimanngitsut. Taakkualu Uummannarmiuutoorlugu taaneqartarput ulimaannakkat. Tassa taama pinianngikkaluaraanniluunniit. Tassa imminut ilinniartinneq, perorsarneq. Taamaattumik allatut ajornartumik kukkuluttulaarsinnaanerit aamma pinngitsoorneqarsinnaasanngillat. Ilaanni uaguinnaanngitsoq sulisut. Aamma nuannersarpassuarnik, illarnartorpassuarnik aqqusaagaqarfigisimavarput. Uummannamut tunngasumik soorlu aallakaatitsisarnerit pilluaqqussisarnerillu aamma nuannersarpassuarnik kinguneqartarpoq. Inuit pilluaqqusiniartut namminneq naalagaasarmata. Kissaatigisaq pilluaqqussutip oqaasertai qanoq atuarneqassanersut. Aamma ilaqarput allattugut soorlu kissaateqarsinnaasumik. Ataasiarluta imannak naalliunnartigisumik nuannertigisumillu eqqaamasaqarpunga. Pilluaqqussut takkuppoq. Tunumiutunngooq atuarneqassaaq. Uagut tamatta tunumiutoorsinnaanngilagut naluarput. Allatut ajornartumik uanga sallinngortariaqarlunga misigisimagama taanna misilissimavara. Kisianni aallartikkaluarlungalu toqqaannartuummat. Uffa immiuteqqaagassara. Toqqaannartumik aallakaateriaraluarakku. Illartoorneq. Inunnut tusarnaartunut ilaanni quianartaraluartoq ataasiakkaanut. Immaqa pakatsinalaarlunilu tupannarsinnaasarpoq. Taanna eqqaamasaqarfigingaatsiarpara. Tassami pilluaqqussutinnguaq 10 minutsit angullugu ingerlanniarsaarakku naanagu. Naanagulu. Naanagulu. Taava sianertoqarpoq. Taamanikkut bestyrelsimi siulittaasuunerpoq. Illoqarfimmiuninngaanniinngooq sianertoqarpoq, Tusaamminngooq sulisut putoqqaattorsuupput. Uffa uanga nammineq tunumiutut atuarniaraluarlunga kukkoruttorama illamut sangutittarsimallugu. Soorlu pissutsit taamaattoq naammattuugassaapput. Taamaattumik soorlu katersugarpassuaqartarpugut kukkunerit. Ilaatigut ukiutoqqami aallakaatitsisarnitsinni illuartillugit, quianartunngortillugit aallakaateqqinnissaanut. Namminersortunngorniaraanni oqittuunngilaq aqqut. Ataqatigiissaarnissaa pisarialerujuuvoq. Taavalu aningaasanik atoreerama suut siulliullugit pisiarissanerlugit. Taamatut eqqarsaatigeqqeqqaarsimavara. Taava tassanngaanniit iluatsikkiartulerpoq, taava atortut pisiareerakkit taava qinnuteqaatigereerlugu. Aallakaatitut nassitsinissamut qanoq taasarpaat? Akuersissut. Qinnutigisimavara taava sivisoorujussuarmik utaqqisimallugu. Taava atortorsuit taakku pisiareerlugit taarsersuisussaallungalu. Raatiu aallartissimanngilara sivisulaartumik taanna akuersissut pissarsiareqqaartariaqarakku. Eqqarsarnarnermut akuersissut taanna pissarsiarinngikkukku aallakaatitsilereerlungalu unioqqutitsillunga aamma aallakaatitsiniaruma. Suli ajutuuinnartussaagama. Taava massakkut uunga uunga massakkut killikkallarpunga, ataataaralu isumaqatigiippugut nammineq raatiup isumagissagaa taava uanga saqqummersitassara piaartumik suliarissagiga. Illoqarfik mikinermut qangali immaqa uanga naluara qanoq Saqqummersitassat sunaana eqqartorit? Imaattoq immiussarfik siullermik aallartippara. Taava immiussara suliarivara. Saqqummersitassara taava raatiu aallartippoq. Taava una malunnarami raatiu kisimiilluni imminut akilersinnaanngitsoq taava pladeselskab taava siornatigut misilereernikuuarput taava taanna ingerlateqqorusukkakku nammineerullugu. Taava isaatitassani tapitartuullugu imminut akilersinnaanerugami taamatut. Raatiu kisiat ingerlannagu taama illoqarfik mikitigisoq. Imminut akilersinnaannginnami bingoinnarmik nalunaarutit reklamiarannguit Taava allanik ilaqartariaqarami. Taava qinersimavara saqqummersitsariaqarluni. Taava misilittakkat aallaaffigalugit siunissaq eqqarsaatigalugu, ernerit siunnersussagukku qanoq ingerlariaqqinnissaanik qanoq siunnersussuiuk? Ullumikkut soorlu una radio massakkut ingerlasoq Tusaat Uummannamik ateqartipparput. Kisianni tassa mianerisassat siullerpaat tassaavoq illoqarfik taama annikitsigitillugu, taama inukitsigitillugu aningaasatigut misikkarissuseq suliffeqarfimmut taamaattumut. Siullermik tassa patajaallisarnissaa aningaasatigut ingerlatsinermut isaatitsisinnaassussimullu siullermik qiviarfissat tassani nassaariniartussaapput. Aningaasat naalagaapput ullormiit ullormut aallakaatitassiornermut aammalu sulisunut akissaqarniarnermut aamma illu telefoni allallu aamma tamarmik akeqarmata. Kisianni tusagassioriaaseq illoqarfimmiunut naluara imannak nutaanngortigisariaqarnersoq. Ullut tamaasa allatulli pisartut malinnaaffiginissaanut malinnaaniarneq ajornakusoortorujorujorujussuuvoq. Taamaattumik aallartilluassagaanni naalaartartut nunaqarfimmiuuguni illoqarfimmiulluunniit tapersersuinissaat pingaarutilerujorujorujussuuvoq. Taakkoqanngippat, immersuinngippata siunnersuillutillu ingerlaniarneruna oqimaattoq. Tassami inuup ataatsip ullut tamaat imaqartinniassallugu soorunami imaaruttarneq, isumassaaruttarneq, sunamita tulliullugu aallakaatinneqassava, qanoq alloriaqqissuunga. Taamaattumik uanga nunaqqatigut assorujuk kissaateqarfigissavakka ammallutik, tapersersuillutik, imassamik tunioraasinnaappat uagut qujaruterujorujorujussuartussaavagut. Taamaalilluni inuttut ataattut aallakaatitassiorneq kiserliortutut imminut misigisimanani alloriaqqinniassammat. Tassa ataatsimut isigalugu soorlu inuusuttut eqqarsaatigalugit radiomi aallakaatitsisinnaanermik soqutiginnikkunik soorunami paasiniaasoqarsinnaavoq. Sukkut qanorlu periarfissaqarpugut ilinnialaarnissamut, taakku aamma tamaasa ammaffigisussaavagut. Massakkumut aallartinniarnerninngaanniit aporfiusoq annerpaasuusimava? Qinnuteqaatit akuerineqannginnerit. Sinneri nammineq ujartoreernikuullunga taava bestillernissaa atortut. Taava akuersissutip utaqqinera sivisuumik qaammat immaqa pingasut sisamat utaqqivara. Aatsaat naamik immaqa ukiup affangajassuaq utaqqinikuuara. Soorunami ila radiot namminneq kanalitaassagaanni, arlaatigut teknikkikkut piginnaasaqartariaqarpoq, arlaatigut tamakku suliaqarnikuugit imaluunniit aallaqqaataani aallartippit? Immiussarfik assigiinnaramiuk atortut taava ajornanngitsumik. Kisianni nalunngereerakku atortuusut taava. Taamaallaat nassitsissutit qinnutiginiarneranut taanna pisititsisartoq. Taava siunnersortigisimavara suut pitsaanerussanersut Kalaallit Nunaanni. Siornatigut nammineerlusi ila CD-liornikuususi? Nammineq teknik immiussineq atorlugu. Nammineq aamma immiupparput imaattummi. Aqissimi. Ukua live-ikkut malillugu ICC-eriarmat. Taava nammineeruttariaqaratsigu. Taava ilinniartoq. Taamanikkut teknikeeralugu. Taamaattumik maani teknikki misilittagaqarfigereerput tamakkunanngaanniit. Tassa taamatut oqarsinnaavunga.